Патӑрьелне чӑн-чӑн уяв ҫитрӗ. Унта пӗр кунтах тӑлӑх ачасене хваттер пачӗҫ, предпринимательсем валли вара бизнес-инкубатор хута ячӗҫ. 45 хваттерлӗ ҫуртран ҫурри социаллӑ пӗлтерӗшлӗ. Ӑна халь ҫеҫ тӗппипе хӑпартса пӗтернӗ. Акӑ ӗнтӗ нушаллисем чылай вӑхӑт пурӑнмалли ҫурт-йӗре кӗтнӗ хыҫҫӑн килӗ пулчӗҫ. Михаил Игнатьев 15 тӑлӑх ачана хӑйӗн аллинчен хваттер уҫҫи пачӗ. Ку ҫуртра тӑлӑх ачасемсӗр пуҫне патшалӑхӑн ытти пулӑшӑвне илме тивӗҫлисем валли те хваттерсем пӑхса хунӑ. Сӑмахран, 3 хваттерне юхӑннӑ ҫуртран куҫакансем йышӑнӗҫ. Тӑваттӑшне вӑрҫӑ ветеранӗсем, иккӗшне ҫамрӑк ҫемьесене ҫурт-йӗрпе тивӗҫтермелли программӑна кӗрекенсем илӗҫ. Шансаратпӑр, Сергей, вӗренсе тухсан малалла патшалӑха кирлӗ ҫын, йӗркеллӗ ӗҫчен пулса экономикӑна аталантарса пырать тесе. Бада пӑрахмалла мар, кам сире пӑхса курнӑ. Ҫамрӑксем хваттере нумай кӗтмен. Сӑмахран, Сергей Борко халь 18 ҫулта ҫеҫ. Унӑн вара паянтан уйрӑм пурӑнмалли вырӑн. Эп вӗренме кӗнӗ второй курс, пожарная безопасность. Ну, вӗренсе пӗтереҫҫӗ кунта пурӑнма куҫасшӑн. Хваттере кӗрекенсен ӑна хитрелетмелле те мар. Строительство компанийӗ вӗсемшӗн обойне те ҫыпӑҫтарса панӑ. Хӑйсен тӗллӗн сӗтел-пукан ҫеҫ туянмалла пулӗ. Патӑрьелсемшӗн тепӗр паллӑ пулӑм – предпринимательсене валли ҫӗнӗлле условисем туса пани. Район центрӗнче бизнес-инкубатор ӗҫлесе кайрӗ. Вырӑнти пуҫлӑхсем палӑртнӑ тӑрӑх, кун пек кермен ҫӗкленни питӗ вырӑнлӑ. Мӗншӗн тесен районта предпринимательсен йышӗ чылай. Пӗчӗк тата вӑтам предпринимательсем сахалтан та виҫҫӗре яхӑн. Пирӗн район ӗнтӗ, мӗнле каламалла, сӗре питӗ нумай енӗпе ӗҫлет. Унта выльӑх ӳстерессипе те, ытти культурӑсене те ӳстерессипе те нумай ӗҫлет. Ҫавӑнпа та вырӑн вӗсене кирлӗ. Вӑхӑтра лартнӑ, здани питӗ лайӑх, хитре. Эп шутлатӑп, что вӑл пирӗн района ҫӳлелле ҫӗклет пуль теп. Предпринимательсен керменӗ тултан ытла пысӑках курӑнмасть пулин те, лаптӑкӗ унӑн пине яхӑн тӑваткал метр. Пӗтӗмпе ҫакӑнта 25 кӗҫӗн предпринимательство шайӗнче ӗҫлекен субъект вырнаҫӗ. Ҫавна май 74 ӗҫ вырӑнӗ хушӑнӗ. Кунта эпир бюджета кашни ҫул йышӑнса пыратпӑр. Бюджетра укҫа-тенкӗ пӑхнӑ майӑн кашни районта ҫавӑн пек центрсем пулмалла. Мӗншӗн тесессӗн паянхи куна пирӗн ҫамрӑк ҫынсене условисем туса памалла. Вӗсен тепӗр чухне имущество илмешкӗн укҫа-тенкӗ ҫитмест. Вӗсем паянхи куна кунта хӑйсене валли ӗҫ вырӑн тупма пултараҫҫӗ. Инкубатор предпринимательсене ӗҫлӗ пӳлӗмсемпе тивӗҫтернипе ҫырлахмӗ. Вӑлах вӗсене тӗрлӗ пулӑшупа тивӗҫтерӗ. Бухгалтери юридици енӗпе канаш сӗнӳ парӗ. Алексей Иванов, Андрей Шоклев, Республика.